Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimatopa konse, amene ndimangoyima pa chilungamo, ndipo ndizapitirira kulankhula chilungamo. Zili ndiwe uchitenge chilungamocho kapena usachitenge, komene ndimakhulupirira kunena kuti mamene munthu akukulangiza ndiye kuti amakukonda. Munthu amene samakukonda sangapeze nthawi yokulangiza. Lero ndilankhula nkhani ya straight kwambiri, ndilo wa muchipani cha DPP, chimene anthu anachikhulupirira, chimene anthu anachikonda, chimene anthu anayembekezera kunena kuti chikalowa mboma chikapanga zimene anthu akufuna, chikachosa mavuto onse amene akukumana ndi Amalawi, mafuta amene avutiramo anthu amaona ngati atazachose zimene zindi ya DPP. Nkhani ya chimanga, nkhani ya fetereza, anthu ambiri anayika chikhulupiriro pa chipani cha DPP. Koma lero ndikufuna ndikuuzeni inu a DPP kunena kuti ngati simusamala ndi mmene mukuchitira zinthu, 2030 muyiwale, chifukwa ambiri a inu mwalowa mbomamu ndi mauonena kuti ino ndi nthawi yathu, tikatafune, tikalemere. Izi ndi zimene zinapangisa anzanu a MCP kuti atuluke mboma. Executive arrogance, osaganizira anthu amene anasiya pampando, osaganizira anthu amene anaenda nawo. Vuto la anthu andale ndi limeneli, mmaenda ndi timu ina, mukapita mboma muja ndikuwayiwalira anthu amene anakuisiyani pampando, amene mmapanga nawo kampeni. Ili ndi vuto lalikulu kwambiri. Andi panopa tikunena pano ma ministers ambiri anthu akukuda ndaulani, vuto losayankha mafoni. Izitu ndi zina mwa izo zimene anthu akuda ndaula, amene anagwira ntchito yakalavula gaga. Ena ananyozedwa, ena anamangidwa, ena anamenyedwa. Koma chodabwisa nchonena kuti pali anthu ena mu DPP imo mukumadya limodzi, kumachita daini limodzi ndi adani, ndikuwasiya anthu anu. Munthu wanzeru samaphika nsima ndikuwayitana ana a nyumba iyo ndikusiya anake. Ino ni nthawi yonena kuti ku DPP ko muganizire kunena kuti kodi anthu amene anathamanga pa ground ndi ndani, kaya ndi ophunzira kaya ndi osaphunzira. Chimene mukuyenera muziwe ndi kunena kuti this is a political government. Mukamayang'ana zanu zija kunena ngati agangata zija, zimene muzitenge serious letu, muzitenge serious ye kunena kuti ife tikufuna tigwire ntchito ni ma professional, tikufuna tigwire ntchito ni ma technocracy. Mwaona kunena kuti ma professional inde ndi ofunika m'mafield ena, koma m'mafield pali maudindo ena amene sakufuna ma professional, sakufuna ma technocracy, akufuna anthu aphwanya. Andi nkumazifunsa kunena kuti kodi nthawi imene yoyo ma professional anali kuti, chifukwa munati muafuse muamvesere amanena kuti ife sitimapanga za ndale iya, sitipanga za ndale kuti sopano mmene akupasa ni udindo ubanyi simukana popeza ni simapanga za ndale. Mukuyenera musamale kwambiri ino a DPP. Andi pali akulu ena malamo kuti achite implement zimene Mutharika uja akufuna, zimene akunena zija kunena kuti tichite build a new Malawi. Ena ali busy kuganizira za 2030, kuipanga kampeni yawo. Ambakale kuchita recruit anthu wawo, ambakale kutenga ndalama. Ena no mwamba kupasidwa magali moto, mipanda mwanu muli magali moto ma Lexus, mukuyiwalira anthu anu. Mwayiwalira kunena kuti capital yanu ndi anthu amene ali osaphunzirawo. Andi ndamva chisoni kwambiri kunena kuti even olo ma VDC, ma ADC ati kwatuluka chikata chonena kuti akuthesedwa, ndipo amene akufuna kulowa akhale kuti ali ndi MSCE kapena JC. Ndikumafunsa kuti kodi nthawi ija mukapanga kampeni ija simmanena bwanji kunena kuti mukufuna okha a JC
kapena MSC akhale ma supporters yanu. Ndi pamene tu anthu mmachitayira vuto sindimadziwa kuti chimachitika ndi chani. Ambiri zipani zambiri asogoleri amati akalowa mboma amayiwalira kumene achokera, zokuti kunja kuno anthu akuvutika. Ayi ndithu alibe nazo ntchito. Mafoni ndi awa tikunena kuti munasiya kale kuyankha. Tayi zina anthu akamakuimbira ni mafoni sikumakhala kupempha koka, kumakhala kuti akuziwiseni zimene zili pa ground. Ndithu cheke twa ngati simusamala a DPP zija kunena gangata zija zimene zija muziona ndithu muziona anthu akuukirani. Kodi tu Malawi pakali panopa Malawi anasukusula, Malawi sana mizidwa kawiri, andi inu a DPP munayenera muzigwada pasi ndikumapemphera ndikumamuthokoza Mulungu kuti kodi ife tinatulusidwa mboma koma leronso talowamo. Ndiye chinatipangisa ndi chani? Anthu anaona zintchito zanu za nthawi imeneyo. Vuto la anthu timafuna tizidyeratu kudya ujeni nkhunda ndi maunda omwe. Kodi ngati mungadye maunda ndi amache omwe nanga ujeni siku lina unda muzalidyanso? Timafuna kudyeratu kuyiwalira kunena kuti kukubwera 2030 malomo kuti mupange zitukuko zabwino mwapase Amalawi zimene akufuna. Nkhani ya fuel iyi crisis imene muithese kumaliro ayi mulibize kugulisa machani $, kumagulisa $. Kodi ngati mukugulisa $, ndiye kuti mafuta wachita stabilize? Mutalika uja mukamuona Tony aje alibize amene ja kuti akonze ziko lino, koma ma ministers ena mulibize kuchita siphon ndalama. Panopa mezi iwiri yatha iwoyi. Siku lero ndi lachiwiri chitereni mwezi wa chiwiri kukhala pa mpando. Ena numwalemera kopya kumagulisa ma contract. Kujeni komanso ma payment awonse amene akuchitika ndikumatenga ko 10%. Izizi mumpwetekesa wankulu ja mumpasa pressure. And it is very, very unfortunate. Kunena kuti inu akulu amu DPP mwalomo kuti mugwirire ntchito limozi mujite implement zimene akufuna bwana wanu koma mulibize kumachita strategize za 2030. Izizi muzalira mwaone anzanu wawo akumapangisa ana mandegewa angoti pang'ono wakwera ndege mutalika tu chibwerere pampando sana kwerepo ndege. Akomaka nakhala wanthawi zino atakwera mwina 26 times mwina sosate koma iyeyo alipe kuliyang'anira ziko lache. Inunso mukanapanga chimodzimodzi koma mulibize kupangirana miseche, mulibize kunenera maboza, mulibize kuba magalimoto, kuzaza magalimoto Lexus nkati. Izizi siku lina muzaona Amalawi kulakwika. Amalawi anakhulupirira DPP kwambiri, anamukonda Professor Arthur Peter Mutharika kwambiri, ndipo zinali zokoma, and we expect good things. Musatengeke ndi anthu ena tolo mabungu omenyera maufuluwa amene awa anali limodzi ndi MCP ankakamba nthawi imene jaza MCP. Lero limene DPP yalowamu omwe aja mabungu aja mwaona atengekatu akumakamba ati zabwino za DPP. Ndikumaona kuti makazi awa enawa ndiwo nama amene wawa. Andi pali mabungu ena ali akumakhala ndi funding yochokera ku MCP. Musamakhulupirire mabungu enawa amene wawa Amalawi wofunika akayamba zawo za mademo ndikupita pasepo ndikukabandula. Andi izizi musamalire kwambiri, muzisamalire za zikwanjeza. Lero litu mukapita mulilongwe, mukapita panzikiti, mukafike palaiti, muone taendera nino anthu akulu amu DPP, muona kuti zazikwanjezi ja naonso anyamata amene agwira migodi ya DPP ayamba kutenga zikwanjezawo. Limozi kumathamangisana ndi azikwanja a MCP. Tinkanena zanalija kuti awawawa mukaatulusawa awa akabweresa havoki. Lero tikunena pano mupite mu area 3 mu area 2 nzikiti uyo upita kwa light ku filling station mukupeza kuti kumeneko kuli nkhondo ya anyamata a MCP ndi DPP naonso ena wakumatenga zikwanje zawo kuthamangisana ati kulimbirana migodi. Ziko ili ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. So ndikukulangizani inu a DPP kunena kuti muyang'ane kumene mwachokera, muone timu yanu imene mwagwira nayo ntchito.
amene kandi ophunzira kandi osaphunzira koma agwira ntchito amene omwe achite reward zimene akunena gangata zija siku lina muzazikumbukira mukoza kumamutenga ngati amoja ndi wamisala kapena ndi wozunguza kapena uminisa wacho jani ni mphamvu zambiri koma kunena zona vuto la anthu andale samafuna kuuzidwa chilungamo ukamauza chilungamo amadana nawe ukamauza chilungamo amaona ngati iyayi ukuaderera koma ndikufuna ndikuuze nikuti mwathamanga kwambiri akulu ena ma individuals mwathamanga kwambiri muli ni ma billions ochuluka within 2 months izizi zipwetekesa chipani chanu mwaloweramo kuti nthawi yathu ino ndiyo kuti titafune nthawi ino tije zimene president sakuzifuna president wana akufuna kuti anthu mugwire ntchito amalawi yamve kukoma muchite deliver mwapase izofuna zawo kodi ukuku nkhani ya fertilizer ya 10,000 ukenda bwanji chifukwa imene iso mukapusa imene ndi imene iti kupwetekeni nkhani ya fertilizer zogawagawazi sizili bwino izi zimakamaka mukumangoti pang'ono a local government mwatenga mabanja folo ndikuwapasa ufumu nkhani imene itu ya mabanja folo ndikumapereka ufumu imene itu ikusokoneza Malawi nkhani yake yazolandira mukumafika pamuzi pina kuona nyumba folo zoka kuona nyumba 5 ali umene utu ndi muzi apa ndipa ufumu akuti inu masa izi ni nyumba folo zalo watu chibwana kwambiri nkhani zolandirazi ni nkhani za maufumu zikupwetekesa anthu mizimu zikupangisa anthu ena kuti asamalandire nawo anthu akulembana pa banja pokhapoka so mukuyenera kuti muziunikire zimenezi kwambiri muunikire ngati simuunikira zimenezi muziwe kuti 2030 ikuvutani kopsha ndipo muiwalire anzanu awa IMCP wa ankapanga matama choncho pamene pagwera nzako wanzeru umadumphapo muyang'ane bwinobwino kunena kuti kudanzathu atuluka mboma chifukwa chani muona kuti pena ndikusamva pena ndikukula mtima komanso kuyiwala ndikuwasiya anthu aja IMCP anasiya timu imene anagwira nayo ntchito pakana kufika pompha chilima akaona ngati akampha chilima azavoteredwa sazakhale pampando ndikupangapangana programu ya anyamata azikwanje kumachita terrorize m'masystem kumakhapa anthu kumapanga kumakula mtima kumazitenga ngati iwo anayandikana ndi mulungu lero ndi aja anatuluka akuchita regret kunali anthu amphamvu kwambiri mu MCP anthu tukutuka maona iwe kumangozikozera amene ajawo lero ndi makape madolo ndinu andi iniyonso mukapusa muzakhalaso makape chifukwa ndiye kuti kukubwerako anthu azayamba kuvoterana anthu osauka anthu osaphunzira tizayamba kuvoterana andi zina ndizayamba kublanta ujamuka munyoza Jomo uja lero ndi meya ndipo ndikufuna ndikusimikizireni niyo DPP takhani pansi mupange zonse zimene munalonjeza mungozikwaniritsa sukulu ya ulere jamuyikwanilise aja munalonjeza aku adimaki amati akaimba foni kapang'ono mwayankhaja taabwezereseni pa ntchito musayiwalire paja kunena kuti ku adimaki kunachosoda likulu mwera anthu ndipo anthu ambiri anavutika mboma limene lijawo chifukwa cha nkhani yokuti anthu onde alomwe even ku polisiku ku agriculture malo osiyana anthu anachosedwa ntchito paliponse panali achewa okhaokha iyi ni nthawi imene mukanapanga zinthu ndikupanga restructure ndikuabwezeresa anthu ambiri amene achosedwa ntchito m'malo mwawo makamaka ku adimakiku ndikomvesa chisoni chifukwa anachosedwa anthu ambiri ku adimaki ena analuza miyoyo yawo ena pano akudwala chifukwa munthu wagwira ntchito over 20 years kumayandikira pension ndikukamuchosa ntchito osampasa china chilichonse ni nkhani yopweteka kwambiri so instead of sitting down ndikuyang'anira zonsezi muli bize kuti muzilemera 5 years tusikutali 5 years ndipo mpano zimenezi zikupwetekesani awa ni malangizo aulere ndipo ndikudziwa kuti pali ena DPP akondwere kwambiri ndiye pali ena so ati akwiye kunena kuti mwamuona akuukiratu akufuna ati azilimbana ndi professor ine sindi kulimbana ndi professor koma ndikukufunirani zabwino zonse kunena kuti pamene mukuyendesa ziko ili anthu akukondani anakukhulupirirani ninunso muchite deliver mwapase amalawi zimene akufuna
apo B muiwale 2030 Bon Klindo the DC mwana woopsya kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.